Si, nos tin e Green Corridor Duathlon awe, kinan na e rotonde di Kibaima, manera ta yama ofishalmente, rotonde di Drive-In di Boki Pueblo. E ta bayendo bon, ruta nobo, purbando un par di kos nobo. Bo mester ainda tin ku kustumbrá ku e ruta tambe, distansia. I bo mester, e slogan ta What the Hill, si bo wak mi tras ta algun di e subidanan. En total tin kuater subida den e ruta aki, dus e ta un ruta challenging, mi ta kere si bo ke un challenge esaki ta e kareda. Kiko ta e ruta mes? Sali djakinan bai direkshon pia di Mahuma? Si, esaki ta sali bai Mahuma, ora i bin bek, dobla bai DTI, direkshon DTI, Barcadera, bolbe bin bek, subi e subida, bin direkshon Drive-In, anto e sprintnan ta hasi tres buelta, e super sprintnan ta hasi un buelta. Duatlon mes, kon esaki ta hinká den otro? Dus nan ta kore promé un distansia, despues nan ta bin. Subi na bisikleta y despues kore na pia atrobe y finish. Den e kategorianan e ta diferente si? Si, si, nos tin diferente distansia pa si hende ke bin prome biaha nan ke bes esun largo, e ora nan pasa esun kortiko y nos tin esun sprint ku ta un tiki mas largo, bo mes esunnan ku tin un tiki mas eksperensia y of loke challenge nan mes. Kiko nos tin siguiente despues di esaki, despues di duatlon? Despues di esaki ta bay tin Aruba Triatlon, su duatlon nashonal. Despues di e duatlon nashonal nos ta bay tin e Aruba Long Distance na oktober, 29 di oktober nos ta bay tin un lokal mes ku Sports for Youth ta organisando. Nos ta bay hasi e chikito pa kuminsa, anto djei hopefully añanan ku sigui nos por hasi el mas grandi. Kuantu partisipante nos ta papiando di dje awe i tambe gradisimentu na tur esnan ku ta hasi esaki posibel? Awe nos un total di 51 partisipante huntu ku e relaynan, dus e ta bayendo bon. Pa gradisimentu. Nos ke gradisi sigur tur nos voluntarionan, kuerpo polisial i tambe Aruba Bank ku a sponsor e evento aki.